Mir liewen haut an enger stresseger an hektescher Welt. Do sinn d'Gefore grouss, datt et zu enger Iwwerbelaastung kënnt, mat de Folge van Burnout, Depressiounen a sou weider, mat der Folg dann hannendra van Krankmeldungen. D'Wuelbefannen op der Aarbecht ass e Sujet, deen e groussen Deel van der Bevëlkerung betrëfft an dowéinst och ganz wichteg ass. Awer d'Wuelbefannen op der Aarbecht kritt trotzdeem leider nëmme seelen déi néideg Opmierksamkeet, déi et géing brauchen. Duerfir dem Marc Spaus en häerzleche Merci fir dës Interpellatioun. Et ass kee Geheimnis, datt een de Lekt ëmmer méi schwéier fält, fir Aarbecht als Salarié an hiert Privatliewen ënnert een Huck ze kréien, ouni datt dat eent oder dat anert wierklech drënner leit. Work-Life-Balance ass hei d'Stéchwuert. Dëst geléngt de Lekt ëmmer wéiniger, well et hinnen einfach un Zäit feelt. Wann een eleng lieft oder wann een an der Koppel zu zwee schaffe geet a wa méiglech nach eng Famill grënne wëllt, geet d'Aarbecht am Haus an alles wat do zesammenhält, fält, wéi och d'Suerge fir d'Kanner logescherweis viran an no der Aarbechtszäit gemat. E Salarié verléiert zousätzlech nach eemol vill va senger sougenannter Fräizäit, well en sech all Dag duerch eis bekannt Stauen am Land schleefe muss, an dat fir den Trajet op d'Aarbecht an nees heem. Do ass d'Rechnung van der Fräizäit séier gemaach. Wat alles zällt zum sech bewuelfannen op der Aarbecht? Fänke mer mol ganz vir aan, et geet scho bei der Astellung aan, an do missten och folgend Facteure Rechnung gedroe ginn, mee dat kann een nit ëmmer no Wonschdenke maan, dat ass mer bewosst, Passt déi Aarbechtsplaz op de Facteur vam anzestellende Mënsch? All Mënsch hat jo bekanntlech seng eege Biologie. Heen iwwerhëlt gäre Gewaneschten, ass entweder en Naatsmënsch oder e Morgenmuffel. Ass den Tagesaflaf van der Aarbecht, déi him offréiert gëtt, him agepasst a sou weider. All Mënsch ass aneschters. Wou ass seng Produktivitéit am héchsten a wou ass se am déifsten? Do dobäi spillen och nach aner Facteuren An der Aarbechtswelt eng Roll? Ass se dobaussen, ass se dobannen, enger Hal, am Keller? Kënnt hie mat Clients a Kontakt, jo oder neen? Well et si jo och Salariéen, déi gäre Kontakt hu mat aner Lekden, aner manner gären. Dat wär och zum Deel, zwar wuel ass dat d'Viraussetzung vun der perséinlecher Beroufswahl, dat ass mer bewosst. Zum Zweetens, zum Bewuelbefannen gehéiert och säi Wee Fir op d'Aarbecht an erëm heem. Wéi vill Stonne steet de Salarié am Stau fir op d'Aarbecht an heem? Bei enger normaler Schaffzäit vu moies 8 Auer bis owes 17 Auer bedeit dat dacks um 5 oder 6 Auer opstoen, fir um 8 Auer op der Aarbecht ze sinn. Oder 6 Auer opzestoen, fir tëschent 7 an 8 an der Crèche oder an der Maison Relais ze sinn an duerno op d'Aarbecht. An owes de selwechte Wee erëm fir heem. Mee ech betounen och, dat ass nit ëmmer fir am Stau. Ech ka mech erënneren, datt ech selwer bal 12 Stonne vun doheem fort war, fir 8 Stonnen ze schaffen. Mä dat hunn ech siwe Joer matgemaach. Och dat soll een nit vergeessen. An ech si mam öffentlichen Transport gefahren an et war kee Stau déi ganzen Zäit. Och dat wëll een mol eng Kéier hei mat erageien. Dat geet natierlech op d'Käschte vun der Liewesqualitéit, der Fräizäit an der Famill. Mee do hat ee jo och dacks keng Wiel. Zum Wuelbefanne gehéiert och d'Aarbechtszäiten an déi jeeweileg Kontrakter. Do muss ee sech d'Fro stellen, Sinn déi jeeweileg Aarbechtszäite flexibel, jo oder neen? E wichtege Punkt fir d'Wuelbefannen op der Aarbecht ass d'Gewëssheet iwwer eng laangfristeg Afsécherung vun der Aarbechtsplaz ze han. Mengen, mer hunn dat jo elo erëm erlieft, datt ëmmer eng ganz Partie Lekt Dagdeeglech zidderen hunn ech nach mä meng Aarbechtsplaz. Mir hunn et jo elo gesinn haut de Moien an der Press, datt d'Sparkeess erëm 11 Filialen zoumécht. Hir Aarbecht ass zwar garantéiert, si geet nit eriwwer, mee si wëssen awer, et gëtt awer eng Ëmstellung an hirer perséinlecher Aarbechtszäit. An deem Kontext, an dann a leschter Zäit kommen och ëmmer méi Zäitkontrakter op, wat déi eenzel Salariéen wesentlech aschränkt an hirer Liewensplanung. An deem Kontext. wéilt ech dann och gären eng Rei Aussoe vum Aarbechtsminister hannerfroen. A senger rezenter Äntwert op eng parlamentaresch Fro vam Kolleg Marc Spaus seet de Minister nämlech, Zitat, D'Regierung ass wéi den honorabelen Deputéierten der Meenung, datt d'CDIen d'Reegel an d'CDDen d'Ausnam um Lëtzebuerger Aarbechtsmaart solle bleiwen. De Kolleg Marc Spautz freet da weider, Gi Betriber, déi systematesch op CDD zeréckgräifen, van der ITM, also der Gewerbeinspektioun, kontrolléiert, ob dat keng definitiv Aarbechtsplaz misst sinn? Den Här Aarbechtsminister äntwert dorop, Zitat, Wa Verdachtsfäll bestinn, Dass d'Dispositioune vum Code de travail nik respektéiert ginn, mécht d'ITM déi néideg Kontrollen. Dat zielt och fir Dispositiounen, déi d'IC betreffen. A well mer dat besonnesch um Häerz läit, A menger Beruffszäit hunn ech ganz dacks mat Lägde geschafft, déi nëmmen en Zäitkontrakt haten, an ech weess deenen hir Suergen nëmmen ze wëssen. An duerfir wéilt ech och emol gäre vum Aarbechtsminister wassen, Ob hie mer op folgend Froen äntwerte kann, Mir fänken a sengem Ministère an, Han d'Mataarbechter vam Aarbechtsministère, der Gewerbeinspektioun an der ADEM iwwerhaapt selwer all en CDI? Wéi vill Lekt van der ITM, an och déi aner ronderëm, ha keen CDI, mee en CDD? Wéi vill Persoune beschäftegt de Lëtzebuerger Staat, déi een CDD han? Och dat wier emol eng Kéier interessant ze wëssen, ob mir äis selwer un déi Reegelen halen, déi mir den anere ginn. An da véiertens, zum Wuelbefanne gehéieren och vill kleng Saachen. Ech wëll se hei nëmme kuerz ernimmen, well meng Zäit leeft geschwënn of. Mee ech mengen, vill kleng Saachen hunn och eng grouss Wierkung. Do wier emol d'Abannen an de Betrib allgemeng, awer och wat d'Responsabilitéit abelaangt, d'Sécherheet am Betrib, de Kaméidi, mënschlech behandelt ginn, van de Virgesetzten wéi och van de Kollegen an ënnert de Kollegen, geséchert Carrièren, ginn et do eenheetlech Reegelen? De Stressfaktor, zum Beispill mat der Stoppauer stoppen, fir eenzel Aarbechten auszeféieren, ouni der Qualitéit oder dem Aarbechtsvolumen Rechnung ze droen. Ech mengen, an der Fabricke war dat gang und gäbe, datt ee mat der Stoppauer kontrolléiert guff. D'Infirmiere ginn och quasi esou an d'Raumpflegerinnen op ville Plazen och. Alles dat féiert nit zu engem gudden Aarbechtsklima dozou bäi. An dann d'Angscht ëm seng Aarbechtsplaz, ech hat et éischter ageschnidden. Wat awer och wichteg wier, dat wiere Coursen abigden am Interesse vam Betrib, vam Wuelbefannen, och van der Digialitéit, well och do wier nach villes ze soen. Misst een och nit mol soen, kleng Pausen aleeën. Dat wier och eng Saach, déi ee kënnt maachen, zum Beispill wéi hei an der Chamber. Do hu mer eng Terrass an der Chamber hei um éischte Stack. An do hunn ech dann déi Deeg Folgendes gelies, et huet mech gefreet, La terrasse est une aire de repos et de bien-être au travail. Prière de respecter la propreté des lieux. Ech menge mir hunn dat schonn hei am Haus an da géif een dat och recommandéieren, op anere Plazen Ähnleches ze maachen. An iwwer der, jo, ok. Jo, och emol, wat och wichteg ass, Privates auszetauschen, och e Luef ausspriechen un déi eenzel Mataarbechter, och d'Sprooch. Ech war op enger Aarbecht, do war ech dann 8 Stonnen, ech hat zwar kee Problem dermat, mee wann ech owes no der Schicht heemgaange sinn, dann hunn ech 8 Stonne geschafft a kee Wuert Lëtzebuergesch konne schwätzen. Kee Wuert Lëtzebuergesch kann ech schwätzen, dat war nit tragesch, mee dat ass esou. Ech gouf och gutt der eens dermat. Mir wëssen awer alleguerten, datt och eenzel Lekt am Land nach ëmmer, och Jonker an och Mëttel, a menger, meng, also ech si jo scho e bësse méi al, och Schichte vu virdran, déi hunn heiansdo Schwierigkeeten, fir sech a franséisch Sprooch hier auszedrécken. An ech hat keng Problemer, mee ech wollt dat awer och emol mat op de Wee ginn. An wat och wichteg ass, och emol no der Aarbecht, Sech bei engem Pättche gesinn an austauschen. Hunn ëmmer fest, ech hunn ëmmer festgestallt, wann ech dann och mol e Pättchen dranke goung oder ech hunn duerch Zoufall, datt ech derbanne war, dann hunn aner Aarbechtskollege sech do ausgetosch an déi hunn zum Betrib gehale wéi Pech a Schwiewel. An dat ouni datt de Patron derbäi war. An ech mengen, dat ass eng wichteg Saach, dat gehéiert einfach zum Liewen derbäi an och zur Liewesqualitéit. De Mobbing ass en heikelt Thema, dat soll iewescht Prioritéit ageraumt sinn. Meng Zäit ass bal eriwwer, duerfir kéim ech elo dann eriwwer, fir all deene Facteuren, déi ech elo ënner Punkt 4 Rechnung, also gesot han, misst Rechnung gedroe ginn. An et wär och flott, wann all Virgesetzten oder Patron sech periodesch géif Zäit huelen, fir individuell mat den eenzelne Salariéen ze diskutéieren. Et geet jo drëm, fir de Salarié korrekt ze behandelen, an d'Resultat ass da manner Krankmeldungen, well dacks sinn ëmmer aner, ënner anerem Depressiounen een Auswierkungsfacteur. Här President, well hokt dat Finanziellt ëmmer méi Iwwerhand hëlt, bleift de Facteur Mënsch op der Streck. Eis Gesellschaft gëtt ëmmer méi individuell, respektiv de Mënsch gëtt ëmmer méi isoléiert. Dat gesäit een an alle Beräicher vum Liewen. Eng adequat Remuneratioun, mënschewürdeg, sozial gerecht a sécher Aarbechtsbedingunge wënscht sech wuel all Salarié, an dat zu Recht. Mee dat trëfft awer nach nik laang bei jidderengem zou. Dat weist sech och schliisslech am Gesondheetsbild. Ëmmer méi heefeg féieren d'Aarbechtsbedingungen an Ëmstänn zu engem Burnout oder enger Depressioun. An dobäi, an dat soll een nit vergeessen, steet a fält ee Betrib an d'Produktivitéit mat der mentaler a kierperlecher Gesondheet van all Salarié, déi en hat. All Salarié gëtt gebraucht, ob Professer, Ingenieur oder Dokter, bis zum Handwierker an zum Raumpfleger. Well all, alles spillt aneneen an ee brauch deen aneren. Well mer han allen eppes gemeinsam a mer mussen eppes Wierkungsvolles an eppes Sënnvolles maachen. An deem Sënn do soen ech Iech Merci fir d'Nolauschteren.